De Babbe im Herbscht vun Hanns Glückstein. Draus riecht's noch Herbscht. Un 's dauert gar net lang, do dun die Flocke in de Luft rumzaule. Ach Gott, do werd's em Babbe angscht un bang. Er mecht am liebschte in e Mausloch kraule. Ihr liewe Leit, was werd's em do so schwer, wann raue Lüftcher an de Läde ritteln. Die Mamme laaft schun gschäftig hie un her, die neie Spätherbschtdeckcher zu bekrittele. Uf emol heeßt's, mir brauchen des un sell, Kartoffle, Kohle, neie Wollmatratze. Die Gall, die steit em Babbe uf der Stell. Er mecht vor Wut wie en Luftballon verplatze. Die Gaswerkrechnung werd schun fett un dick. S Finanzbudget zersteert em jedes Hoffe. Die Kläderrechnung brecht em sicher s Gnick. Un acht Paar Stiwwelcher sin durchgeloffe. Die Klää breicht Strimp, en Pelz, en neie Muff. De Bu e Kapp, en Scherm, sunscht deet er plärre. Un was die Mamme breicht: Jetzt heer mer awwer uf! Des is jo werklich grad zum närrisch werre. S Linoleum uf'm Gang wär ganz kaputt. Mer kennt jo niemand in die Wohnung fiehre. Denooch gibt's Krach, Radau un Mordsdisput. Drei Stubbe misst mer nächscht Woch tapeziere. Zwee Ledersessel missten aa noch bei. Des Geld wär unbedingt noch eisebrocke. Die Nochbersleit, die hätten sogar drei. De Babbe schittelt wild sei letschte Locke. Un außerdem, ach Gott, ach Gott, halt ei, loss mich doch aa emol e Wertel sage. Do blost en raue Wind zum Fenschter rei. Jetzt, armer Babbe, geht er's an de Krache.